Góðan daginn, góðan daginn, góðan daginn Það sunnudagur, það virkilega fallegu dagur Ég búin að vera heima í allan dag Anita, hún búin að fara í fermingarveislu Hún núna í hústýragarðinu með Baltasar og að sem sagt, þetta svona quality time Mamma og strákurinn, skilur Og ég með litla supermanni minn Það eins sem ég langar að tala við ykkur Ég ætla að hafa þetta bara stutt Ég ætla bara rétt að tala við ykkur Og hérna Haldur svo áfram að vera pappi Það eitt sem langar að segja við ykkur Segjum þú hafi draum Þú hefur draum að gera eitthvað Það eitthvað sem þú getur ekki hætt að hugsa Og þú sérð ekkert annað En bara þetta eina sem hérna Sem draumur þinn Það allir í kringu þessu segja Að þú getur ekki gert það sem þú vilt gera Þetta bara rugl Þetta bara bóla, þú þetta að hætta að hugsa þetta en þú ert alltaf á hverjum einasta degi að hugsa þetta Það sem ég að menna að fólki í kringu þig veit ekki neitt hvort að draumarna þínir og það sem þú vilt gera virki Við erum forrættu þannig að þú ferði skóla og þér kennt að þú ert að gera þetta svona og svona og svona allt annað bull En ég vil ekki að þessi hérna litli töffari sem ekki komið með nafn en verður komið með nafn þegar hann sér þetta þurfi að fara eftir því sem aðrir eru að segja hann eða gera það ef hann hefur draum og ef hann trúir að hann vilji gera þetta þá bara gera hann það Ég búin að eiga draum í 3 ár og ég hef alltaf verið að hugsa því ég hef verið að pizza því sem ég langaði að gera þá hef ég alltaf fengið þannig, þetta Ísland sko Þetta allt og lítill markaður Þetta á aldrei eftir að virka Þetta bara peningasóun Hvernig veit fólk að þetta virkar ekki Kannski þó að þetta virkar ekki Ég hef ekkert að tapa Það sem ég langar að segja Ef þú hefur draum Þó að hann sé rosa langsóttur Af hverju ertu að hlusta á þá sem í kringu þig sem segja nei Og fólki sem hefur ekki trú að gera eitthvað sem vill kannski gendilega vera að gera það fólkið sem að draga aðra niður akkur þetta hlusta það fólk Fyndu einhvern einstakling sem jafn öflugur og þú og langar að framkvæma eitthvað draum kannski hefur einhver af vinuðinum eða einhver sem nálægt þér sama draum en ekki að tala það ef þú hefur engan með þér farðu bara einn eða ein í þetta verkefni út af því að það líka ömulegt að Þú ert með draum, þú ert með eitthvað sem þú hefur trú á Svo þegar þú ert gömul eða gamall Þú ert ennþá að hugsa það sem þið langaði að gera Og hugsar af hverju gerði þetta ekki Núna lífið, nú ég orðin of gömul eða gamall Til að gera það sem ég vil gera Eða þú vilt gera Þannig að ég hvet þig indrið Ef þú hefur draum, farðu eftir draumnuðinum skiptir svo sem ekki miklu máli hvort að einstaklingurinn sem næstir kona þín, maður þín, mamma þín, pabbi þín, systkinni að þau hafi trú á þér ef þú hefur trú á sjálfu þér það nóg Ég búin að vera með draum í 3 ár hugmynd sem ég hef ekki þorað að framkvæma en ég búin að hugsa það í 3 ár þegar ég náði 100 subum Ok, hljómar ekki mikið, það hljómar ekki mikið Hljómar ekki mikið, það hljómar ekki mikið Allavega, það hljómar ekki mikið En, þetta var það mikil drifkraftur fyrir mig Bara ok, það eru 100 einstaklingar þarna úti Eða þið, sem eru tilbúin í að ýta subscribe Og fá notification hvert einskipti sem ég post inn Hvort sem þú horfir á það leið og ég búin að því eða ekki Skiptir svo mikið miklu máli En ég Ef þið hafi horft á frá byrjun til enda Alltaf í endanum segi ég alltaf sömu línu Njótum lífsins Njótum lífsins orð sem allir ættu að taka til sín Alveg sama í hvaða stöðu þú ert í lífinu Hvort að allt sé ótrúlega gott Allt sé eitthvað slæmt Eða eitthvað að Vinnan leiðileg Þú ert ekki að fá nógu mikið pening til að borga reikninga þetta allt reddast eins og allir íslendingar segja en við verðum alltaf að njóta þessu að vera til njóta lífsins þannig að núna ég er búinn að tala við fyrirtæki sem í Hafnarfirði
Ég með, þess að þeir eru að búa til tvo bóli fyrir mig sem verða svona bóli fyrir mig sem ég ætla að sjá hvort að merkingarna frá þeim endist og hvort að bólurinn sé góður og þú veist og setur hann ekki í þóttavélina fimm sinnum og þá er bólurinn ónýtur Hvort sem það að ég fái bólinn á morgun eða einhvern tímann í vikunni og mun ég sýna ykkur hann og ef þið hafið áhuga á því að taka þú veist, fá ykkur svona ból þá endilega hendaði á mig línu hérna fyrir neðan á annarkvort inn á YouTube eða inn á Facebook eins og ég segi, það fullt af fólki sem hefur bilast það mikið af draumum, hugmyndum eitthvað sem það hefði geta sett út í samfélagið, út í kosmósið og sjáði það sem ég ég lofa eitthvað að því að það einhver einn hérna sem átti eitthvað þvílíka hugmynd en þorði aldrei að fara eftir Ætla þú að vera þannig? Það sem ég að meina bara njótu lífsins, gerum það sem við viljum gera, eldum draumana Það ég ætla að enda þetta núna, bara farðu eftir því sem þú vilt gera Þú veist þú ert frábær, þú getur gert allt sem þú vilt Njótu lífsins, sjáumst á morgun, þú ert frábær, takk